Hola, soy Verónica Riquelme y esto es Matemáticas en la Finis. Hoy veremos propiedades de las derivadas. La primera propiedad de las derivadas es cuando nosotros queremos derivar una constante multiplicada con una función. La propiedad dice que la constante queda fuera y solo derivo la función. Debemos recordar que C es un número real. Por ejemplo, si es que nosotros tenemos la función y igual 8x elevado a 5, su derivada va a ser, dejo la constante fuera, solo derivo la función. La derivada de esta función, cuando tenemos un polinomio, pasa multiplicando el 5 adelante. 5 por 8 es 40. X, le resto 1 al 5, x elevado a 4. Siguiente ejemplo. Si nuestra función fuera una raíz cúbica, ¿cierto? Con un número multiplicado adelante, 8 raíz cúbica de x cuadrado, la derivada, ¿cierto? Dejo la función, dejo la constante fuera, la función solamente la derivo y para derivar una raíz cúbica nosotros tenemos que escribir esta expresión como una potencia y sería 2/3. Eso quiere decir que es 8 por 2/3 x elevado a 2/3 menos 1 menos 1/3. Si multiplicamos me queda 16/3 por x elevado a menos 1/3. Bueno, veremos ahora la segunda propiedad. La segunda propiedad de derivadas, ¿cierto? Dice cuando yo tengo la suma o la resta de dos funciones derivadas. ¿Cómo derivo esto? Derivo la primera función, sumo resto las derivadas de la segunda función. Por ejemplo, nosotros tenemos la función y igual 7x elevado a 4 menos 3 partido por la raíz quinta de x elevado al cubo más el logaritmo natural de 5. Entonces, si yo tengo una función donde aparecen tres sumas de funciones, su derivada va a ser la suma de cada una de las funciones derivadas. Ahí está. Entonces, ¿cómo derivábamos nosotros cuando teníamos una constante multiplicando una función? Dejábamos fuera, ¿cierto?, la constante y después yo derivo la función. Dejo fuera la constante cuando nosotros teníamos raíces distintas de cuadradas y en el denominador, ¿cierto? Esto yo lo escribo como 3/5 si está en el denominador, menos 3/5 derivado. Y el logaritmo natural de 5 es una constante, por lo tanto su derivada es 0. Acá en este caso, ¿cierto? Tenemos un polinomio, por lo tanto su derivada es el 4 pasa multiplicando adelante, 4 por 7, 28, x, le resto 1 al exponente, x elevado a 3, menos, dejo el 3, paso multiplicando el exponente adelante, 3 por 3 es 9, positivo, 9/5 por x, ¿cierto? Si yo le resto 1, es menos 8/5. El 0 no lo anoto y esa es la derivada de la suma que teníamos anteriormente. Ahora, ejemplo 2. Si es que yo tuviera la función 3 logaritmo natural de x menos 2 seno de x
más la raíz cúbica de 2, la derivada va a ser la derivada de la primera función menos la derivada de la segunda función, la derivada de la tercera función, ¿sí? Cuando nosotros derivamos esta función dijimos que era 3 por el logaritmo natural de x, prima, derivado, 2 por la derivada del seno de x, y aquí la raíz cúbica de 2 es una constante, por lo tanto su derivada es 0. La derivada entonces de la función va a ser 3, la derivada del logaritmo natural, 1 partido por x, y la derivada de la función seno de x es coseno de x. Ahí derivamos la suma y resta de dos funciones. Bueno, la tercera propiedad de derivadas es cuando yo tengo un producto de dos funciones que dependen de x. Su derivada va a ser igual. La derivada del primero, de la primera función, por la segunda función sin derivar, más la primera función sin derivar por la derivada de la segunda función. Por ejemplo, si es que nosotros tenemos una función igual a x por e elevado a x menos raíz de x por coseno de x, aquí nosotros podemos ocupar todas las propiedades, ¿cierto? Vamos a aprovechar entonces de agregar algunas constantes, ¿ya? Entonces, la derivada de esta función, donde yo tengo una resta, primero me queda la derivada de la primera expresión menos la derivada de la segunda expresión. Resta, propiedad 2. Después, ¿cierto? Si aquí hay producto, el producto está, la propiedad que nosotros tenemos acá la usamos cuando hay un producto de funciones. Cuando yo tengo un producto con una constante, dijimos, propiedad número 1, la dejamos fuera y solo derivo la función. Dejo fuera la constante, solo derivo la función. Y ahora utilizaremos, ¿cierto?, la propiedad que acabamos de ver, donde dice producto de dos funciones. La derivada de la primera, la vamos a escribir solo por esta vez. Vamos a poner x' por el segundo sin derivar, más la primera función sin derivar por la derivada de la segunda función. Menos 2 por la derivada de la primera función más la primera función sin derivar por la derivada del coseno. Entonces ahora nosotros vamos a derivar 3. La derivada de x es 1. Lo vamos a escribir por esta vez, nada más. Después tenemos x por la derivada de la función exponencial, que del e elevado a x es la misma función, menos 2 por, ¿cuánto era la derivada de la raíz cuadrada? 1 partido por 2, raíz de x, por la función coseno sin derivar, más la función raíz cuadrada de x sin derivar por la derivada del coseno, que es menos seno de x. Entonces, esta sería la derivada de dos funciones que se están restando y a su vez en cada una existe un producto. Bueno, la última propiedad de derivadas, ¿cierto? Tenemos la derivada de un cociente. La derivada de un cociente
va a ser igual a la derivada de la función que está en el numerador por la función que está en el denominador sin derivar, menos la función que está en el numerador sin derivar por la derivada de la función que está en el denominador. Todo esto dividido por la función que está en el denominador al cuadrado. Como ejemplo de esto, tenemos, ¿cierto?, una función x al cubo menos 8 partido por x cuadrado más 4. Es un cociente de dos funciones que dependen de x y su derivada va a ser igual a la derivada de la función que está en el numerador por la que está en el denominador sin derivar, menos la función que está en el numerador sin derivar por la función que está en el denominador derivada. Todo esto dividido por x cuadrado más 4, la función que está en el denominador, elevada al cuadrado. Entonces, la derivada sería, si tengo una resta, derivo la primera expresión, la segunda, la derivada de x cubo es 3x cuadrado, menos la derivada del 8, que es una constante, 0, no la anoto. Anoto la siguiente función sin derivar, menos x cubo menos 8, sin derivar, por la derivada de x cuadrado, también aquí tengo una suma, la derivada de x cuadrado es 2x, más la derivada del 4, que es una constante, 0, tampoco lo anoto. Y aquí nos quedaría dividido por x cuadrado más 4 al cuadrado. Acá ustedes deben tener cuidado porque esta expresión no se puede simplificar con la que está en el denominador porque aquí existe una resta. Ahora, en su casa, usted va a terminar este ejercicio multiplicando el binomio por el monomio, ¿cierto? Todas estas expresiones, sumando términos semejantes y le va a quedar una expresión un poco más linda. Bueno, aquí les dejo unos ejercicios planteados para que practiquen las propiedades que acabamos de aprender.